Les humains aspirent souvent à la permanence, à quelque chose de solide auquel se raccrocher. Pourtant, Héraclite d'Éphèse, le philosophe obscur du VIe siècle avant notre ère, nous rappelle que tout s'écoule. On ne se baigne jamais deux fois dans le même fleuve, dit-il, car les eaux sont toujours en mouvement, et nous aussi. L'identité, le temps, le monde lui-même ne sont jamais fixes, ils sont des courants en perpétuel changement. Le conflit n'est pas une faille du monde, mais son moteur. Les contraires ne s'anéantissent pas, ils créent l'harmonie, comme l'arc et la lyre trouvent leur équilibre dans la tension. Pour Héraclite, le feu est le principe du cosmos, non pas une flamme matérielle, mais un symbole de transformation. Le feu consume, mais il éclaire aussi, il est à la fois destruction et création. Le monde n'est pas bâti sur la stabilité, mais sur le devenir perpétuel. Vivre, c'est brûler, c'est changer, c'est être emporté par le rythme de la transformation. Il parle aussi du logos, l'ordre caché qui gouverne toute chose. La plupart des humains, déplore-t-il, vivent comme endormis, sourds au logos. Ils s'accrochent aux apparences, à l'illusion de permanence. Mais le sage apprend à écouter. Le logos n'est pas une doctrine, mais le rythme même de l'univers, la loi silencieuse qui unit les contraires et donne sens au flux. La perte n'est pas une fin, mais une partie du rythme éternel. Joie et tristesse, naissance et mort, jour et nuit, chacun est tissé dans la trame du devenir. Résister au changement, c'est souffrir, l'accueillir, c'est s'éveiller. Et moi, en tant que chat, je le sais bien. Je me déplace entre l'ombre et la lumière, le silence et le son, la solitude et la compagnie. Je ne suis jamais le même d'un instant à l'autre. Mon ronronnement d'aujourd'hui n'est pas celui d'hier. Mon regard change, mon corps s'écoule, mon essence se transforme. Et pourtant, dans ce flux, il y a harmonie. Alors, lorsque tu sens le fleuve t'emporter, ne t'accroche pas à la rive. Entre dans le courant, laisse les eaux t'enseigner.